tikalimba mtima tidzauona ulemelelo. Tikalimba mtima tidzauona ulemelelo. Tikalimba mtima tidzauona ulemelelo. Ambuye Yesu ali kubwela, anamenyedwa chifukwa cha ine tiyamike, anazunzidwa chifukwa cha ine tiyamike, anasenza ntanda chifukwa cha ine tiyamike. Ambuye Yesu ali kubwela, tikalimba mtima tidzauona ulemelelo. Ndikalimba mtima ndidzauona ulemelelo. Ndikalimba mtima ndidzauona ulemelelo. Ambuye Yesu ali kubwela. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu, Danieli Muyuda, believer, lero pa 28 February 2023, sabutopiki kulimba mtima. Mwana Mulungu Muyuda amadziwika ndi kulimba mtima, believer amadziwika ndi kulimba mtima. Ambiri ku dziko langa mangu wapa dziri zonse, ambiri ku dziko langa mangu njanjamela nziri zonse. Lola ni mwana Mulungu tikuomba nkora, tikukwangula, tikutsirizisa, tikumaliza buku la Danieli. Ndilinakwene kutsimikizika mtima kuti mbuku limeneli talimbikitsika ndi tadalitsika kwa mpiri. Dzulo limaite nyankhani kunena kuti Saraya wake Ayuda adakumana nazo ku Babuloni. Ayuda adakumana mbonaona. Ayuda adapondedwa. Ayuda adachidwa choipa, koma Mulungu sadataye. Mulungu adali saidi yawo. Timanena dzulo kuti ankadya masamba koma nkumanenepa nawo. Mudziwa ukakhala Mulungu believer, ukakhala Mulungu mgayiwa weniweniwu, nsima ya gaga yosakonola yomweyo mpaka na dibwiri nayo. Ukakhala mtendere mu mtima, masamba omwewa akhwanya. Ndikunena ukakhala mtendere ukakhala mtendere believer, dzotendera dzomwezi nyama kuidya mwina pa myezi kamodzi, koma muyang'aneni dibwiri. Why? Mtendere wa mumtima. Wina linazo zonse parebulo katikati, koma kuzunzika kwa mpiri, dzumvuta kwa mpiri, mtendere alibe mtendere. Zakudya zilipo inde koma alibe Mulungu, alibe nadzo mtendere. Muyuda odya masamba, Muyuda omwa madzi, Muyuda arapimidwa, adapezeka kuti khosi ndi mutu dzugwirana. Kuyang'ana mimpa iri mphampa, oneka ngati oyembekezera koma ngosayembekezera. Anthu nkumamfunsa, kodi mwayima? Kuona mene akunenevera, mene thupi lake likusalalira. Ndiye Muyuda mene akamaenda ngarapa kuoneka ngati mabiliyoni koma alibe mabiliyoni. Wina nkudzabwera nkudzamfunsa, kodi mungandibwerekeko 800,000 ndikathamanga ndikupasane, pamene iye ngati ali ndalama pathumba pake ndi 30,000. Koma anthu akamamona kumona ngati wamamiliyoni. Why? Ali Mulungu, ali mtendere, dzovala dzake dzimamkhala, akasamba kapita ngati apo kunyezimira ulemerero. Anthu kumuona ngati wamabiliyoni, alibe mabiliyoni.
ali mulungu ali mtendere mu Yuda. Amadya orendera, amadya masamba uyu, amadya zongo gendazi, timausipa timaponya romweri. Koma muyangane ni mene akuonekera, mene asalalira, mene dzikunkalira, zovala zabwino achita nenepa ni dzala zam'manja kuti ugwire mkono kulephera dzanja kuti uyonso uyifumbatitse bwinobwino. Muyuda mulungu amakhala mbali ya ana ake ndi sataya wake. Biliva linaiona nkhani idzulo, adanenepa, adali tibwiri, adali wosalala, amaoneka bwino mpaka nakuposa mababironi. Ndeti manena kuti chinzimu cha chibabironi ukamagwira ntchito ni mababironi uzisamala kwambiri, chifukwa chimene iwo amafuna kamachoka iwo amafuna kuchoka ndi anthu ambiri. Iwo chimene amafuna njoti zitonongekere tonse tivulale. Babyloni akarenga marenda amangogonana ndi wina aliyense, amangogondera ndi wina aliyense, tife ambiri. Chinzimu cha chibabironi. Amene ndi nsiye pano, amene akwezedwe ndiye, amene zinkomere ndi muipisire mbiri. Ena adayipisidwa mbiri. Amene ibwana musamale. Amene mukumuipisira mbiri ndi Muyuda. Akapinda maondo ndikupemphera zidzadziwika kuti yanu ndibodza, and bwana mzungu adzakuthamangisani ndi mfuti one day. Why? Mudzazindikirika ndinu oyipa. Babyloni chidzadziwika. Mwachitira chiwembu kwambiri Ayuda inu, mwafunira zoyipa nthawi yayitali anthu opemphera, mumadana nawo kwambiri maintercessor inu, mumadana kwambiri ndi opemphera. Ndati tamvetserani, Muyuda amapinda maondo dzikavura nawo zidzazindikirika kuti mwayamba kalekale kumulonda. Bwanawo adzadziwa kubomako, adzadziwa bungweyo idzadziwa kuti ndinu oyipa kwambiri, ende akadzadziwa adzakuthamangisa mwachipongwe kwambiri. Muyuda adzamusiya. Tichokeronso. Bwana sindidali ndekhaya kumene kudalipo ambiri. Naona chapter 2 mufuna mulipe muphe limodzi ndi Danieli. Tadya naye kumeneko, ola nkadya masamba, ola nkamwa madzi amenenso zinsokonekere. Paka na ali kuthamangani, kampezeni Danieli, bwera kuno. Danieli akuti bwanji mfumu akuganiza chonchi. Akuganiza mombwambwana chonchi bwanji. President sane akuganiza chonchi. Afuna aphe anthu chifukwa cha maloro. Afuna unonga ndi chifukwa cha maloro. Maloro acha iwala eka. Waye akuzunza anthu. Bwanji akuvuta anthu. Chimene iye alephera angachithenda. Bwanji agamula kuti anthu onse afe. Inunso apa udindo mudzisamala kwambiri patsogolo. Inu mwadzichimwa, inu mwadzilephera, mufuna kuti ena adzichite. Wayiwala bwanji? Mesa walora weka. Iwe ngati wolora walephera, ufuna bwanji wina dzilongosole. Chinzimu cha Babyloni, chinzimu cha Nebukadneza. Zimene iye sakhoza amafuna ena zikhoze, zimene iye alephera amafuna ena zichite, mpaka anamwayika ndi kuphani ndi kuonongani. Oyamba kufa ukhale iwe, chifukwa iwe ndiye nambala 1 wolephera. Wayiwala bwanji maloro ako? Wayiwala bwanji zimene walora? Bwanji ukufuna kuponda ena upena? Wayenera kufa woyamba ndiwe, ndi wombwambwana kwambiri. Maloro ako wayiwala ufuna kuti ena ukumbuse. Wayiwala maloro weka. Angara iwala maloro, adalora iwo. Pamene nkachita kampeni adali ndi loro, lero loro ayiwala, adzijimwa, pano afuna limbane ndi ena. Muli bwanji ma MP? Maloro anu mwayiwala. Mwayiwala maloro amene muli nawo kudera lanu. Muli bwanji olamulira. Mwayiwala maloro mdziko lanu. Ukadzichimwa malimbana ndi wina. Ndaona Nebukadneza. Mafumu muli bwa. Loro lanu la ufumu muli nayo. Mwayiwala.
Haleluya. Ena akalephera maloto awo amafuna kuononga anthu ena, amafuna kupha ena. Tupembedza Mulungu amene sataya wake. Zitafika pa wesi Danieli adati tinasiyana pamene padzolo, paseni danga, paseni mpara, paseni gawo, tifuna tipemphere, tifuna tipembedzere. Adali ndi overnight mu usiku, adakumana Ayuda kupembedzera mu usiku umene Danieli, Ananiya, Misaeli ndi Azariya, mayina a Chiyuda, adakumana nayamba kulemekeza Mulungu ndi kufunsa, kodi aloranji mkuluyi? Mkolonyera amene kutivuta kwambiri aloranji? Nkosana uyuyu afuna aphe anthu aloranji? Tate tiululireni, tate tizindikiritseni, tate tatiuzani. Zobisika zimaululidwa kwa Ayuda. Why? Mulungu wa Ayuda amavumbulutsira zobisika. Muyuda simungambisire kanthu. Zimene mwambisira Muyuda Mulungu wake amuuza. Zimene mwapangana kuti asadziwe, Mulungu azivumbulutsa, azidziwa. Muyudayo azidziwa. Atapemphera kumwamba kudatsika, nkuwauza maloto, kwafotokozera mawa mwake. Anapita Danieli pamaso pa bwana presidenti Nebukadneza. Atangofika tiwakonzeka undi maso ati mfumu kuli Mulungu. Kuli Mulungu amene apasa Danieli kumasulira kwa zinthuzi. Ndadamba mfotokozera, mfumu mudakhala pakama wanu, ndi muli pamene bwino munkalingalira zodzachitika mtsogolo. Ndi unama ati yes, ya ndikubweramo, ya ukunkera kumeneko. Ndi muli choncho mudanguona chifano chachikulu kwambiri, chifano komanso chonyezimira, pochipenya maso mukumbukira madala ati yes. ndichoncho pitiriza Danieli. Ndadamba kuchigawo chifanocho chinkaoneka motere, chachani, chagolide mutu wake, siliva, mwinamu mwachani, mwamkuwa, mwinamu mdongo, mwinamu chitsulo, mwinamu dongo. Ndemukupenya choncho madala, mudangoona mwala watsakamuka wachokera mwamba, simukudziwa kumene wachokera. Ndikuphwanya chifanocho, chidaperezeka chonsecho kuchiperesa ngati ufa. Sipadapezekenso chifanocho, koma mwala udatsika mwambawo, udayima wonga phiri. Maloto anu ndi amenewo. Ndi momwemo ati yes, momwemo afuna mveke chibakuwa. Ukondedwa omvera, tiupembedza Mulungu amene amakhala ndi ana ake, sataya wake. Adamfotokozera tanthauzo yake, ndi ankamuuza za mafumu kuti mutu wa golide ndinu madala, ufumu wa Chibabuloni. Ukatha umene ukubwera wina wa siliva, ocheperapo mphamvu ndi wanu. Udzabwera wina wamkuwa, wocheperapo mphamvu. Udzabwera winanso wa dongodongo, wocheperapo mphamvu kwambiri. Udzabweranso wina wachitsulo, kenako wina udzakhalanso wachani, wadongo osakanikirana. Mafumu adzagalukirana, sadzakhala ogwirizana mtsogolomo. Bilifa tikuomba nkora. Ndi buku labwino kwambiri, ukamaomba nkora ngati ukuyambanso kumene. Imatsekemera kwambiri buku la Danieli. Mwansanga kwambiri mwana Mulungu pa topiki ya lero. Ati pamene panupasiya choncho, tikupasiya choncho, takambirana kale nkhani imene, tikungomba nkora. Lero tikunena kuti limba mtima. Mawu yawa amabwera, ukadzamva kuti limba mtima, ndi kuti chilipo china chowawa chimene chikhoza kukupangisa kuthawa. Believer amadziwika ndi kulimba mtima. Believer usamagwedere nziri zonse. Believer usamaope nziri zonse. Believer usamathawe njoka luzi. Believer limba mtima. Limba mtima, dzikoli ili nzoopseza. Limba mtima, dzikoli kuli mazunzo. Limba mtima, dzikoli ili nzopweteka. Limba mtima, dzikoli imawawa iyi. Limba mtima, maso pa yawe. Chapter number 3. Bwana Nebukadneza
adadzikuza kwambiri, adadzimva kwambiri. Zotsatira zake kuti adapanga chifano choti anthu achilambire onga mulungu. Adalengeza mdziko lonse ndi ma TV, ma radio station kuti anthu abwere adzaone mulungu amene iye ampanga, mulungu oneka ndi maso osati mulungu wa Ayuda. Nde dziko lonse lidasonkhana kuti ilemekeze, ilambire chifano chosema. Ndiye musayiwale okondedwa omvera kuti Ayuda ali mdziko limeneli, endi Muyuda salambira chosema, Muyuda salambira chimtengo, Muyuda salambira chikopa cha nyama. Atachiyika chifanochi nkuti nthawi iyi pakumasudwa kwa maloto aja Ayuda adakwezedwa. Achina Ananiya adamwika khala gavanala, achina Misailaso adali gavana pakati, achina Shadraki adapasaso udindo kumwera. Ndi akuti mdziko muja zidavuta kwambiri. Wayi alendo akutilamulira, wayi alendo ali patsogolo pathu, nimafuna ulimbe mtima. Ukakwezedwa nkhondo zimadzuka, nimafuna ulimbe mtima biliva. Njerekezi akudzusa zinthu zofuna kukutsitsa nazo, zofuna kukufoketsa. Nimati ndikulimbikitse imabenji pamaso pa Mulungu. Nechidayikidwa chifano akuti mukamva kulira kwa dziroliro, nsasi, zingwindimbwindi, aliyense alambire chimenechi, aliyense achilemekeze chimenechi. Ndi Ayuda nkuti Danieli ali mu ofesi atakwezedwa. Ndi nkhondo iyi idali ya ana, Shadraki, Meshaki ndi Abedenego, ndi amene adali m'giraundi, amene adawuzidwa kuti alambire chosema. Ndi malemba onena kuti koma anyamata awa amandipatsa mantha. Anyamata awa ngolimba mtima kwambiri, anthu ajadamba alambira. Ine nimaona ngati padali wina amene ankachita kuchemerera, zitoliro zijadzirire Pepe ngindi 1 2 3 tonse tilambe kulambira chosema. Aliyense chipumi pansi, aliyense alambire, aliyense agwade, aliyense apembedzere, aliyense. Ndipo adapezeka anyamata atatu amene adangoyima kuti ichi sitimachilambira. Ndi adafunsa, wayi ndife Ayuda sitimalambira chimtengo. Ndi aja adaoneka ngati akula mtima, nkhani idapita msangasanga kwa mfumu kuti kuli anati natake timene mumaoneka ngati mumatikonda koma mtokula mtima kwambiri. Mudatikweza mkumarika ngati ndi magavanala koma tachipongwe sitikulambira fano imene mudayisema. Anyosa malamulo a dziko lathu ndi timbewu ta Ayuda. Ndi adayitanisa bwana tikuchita mopazi, ndi akwafunsa kuti Shadraki, Meshaki ndi Abedenego, bwanji mukuchita dala, bwanji mukukula mtima? Ndi mulungu uti amene angakulanditseni m'dzanja langa? Chigamulo chake cha mfamwano ndachiyika kale kuti aponyedwa m'ng'anjo yotentha ya moto. Angakulanditseni ndani mmoto amene ine ndakoleza? Bwanji mukukula mtima ngati muli ndi mphamvu? Bwanji mukuchita chipongwe ngati muli dziko lanu? Bwanji mukudelera udindo wanga? Muchita dala bwanji? Muchita dala bwanji? Maso atafira. Na nyamata ajaku yankha, mfumu pepani, ndife Ayuda sitimalambira chikopa, sitimalambira chosema. ari madala aja presidenti nkhope yawo idasandulika, adakwiya kwambiri, adakhumudwa kwambiri, akuti khumudwa ni dzenedzene, kwiya ni dzenedzene. Mfumu tamverani, ife sitidzalambira, kaya mutipembedzera bwanji sitidzigwadira. Anyamata olimba mtima adari, ndala sitikulambira chosema, ndala sitikulambira chimtengo. Ngati kumwamba sankha kusatipulumutsa, praise God, koma ichi sitichilambira. Ngati Mulungu afuna kuti tife mmotomo tiyamika. Mudziwa ampira amaoneka ngati mabhiliva palibe vuto, amaoneka ngati opemphera la akudusa moyera. Akakumana nazo lalala ujamatha, akakumana nazo chigwirizano umatha,
akakumana nazo kulo mpingo umatha, akakumana nazo utumiki umatha. Ndi zinthu ziwiri zosiyana. Kunena kuti ndimankondabe Ambuye ulibe vuto ndikudzayankhanso choncho, uli mkati mwa vutoyo, uli mkati mwa vutoyo. Banja ikuyenda bwino la pano mwala wa mavuto amborenga so dzimankhwala kuti andyese mamuna. Ziwiri zosiyana. Kuyimabe ndi Mulungu nyengo za nsauso kapena kunsiya Mulungu chifukwa cha nsauso. Nthawi ya matenda saoneka ngati beliva, koma zikamayenda bwino. Ka business kakuyenda bwino ndi praise God, Ambuye ngabwino, Ambuye sataya wake, ine ndimankonda Ambuye. Ka business kavuta chifukwa cha nyengo, pomwepo dzioneka ngati Mulungu andifulatira, andiyiwala, ndifuna ndipeze njira zanga zodzitukula. Limba mtima mwana Mulungu. Zowawa zilipo, zotigwedeza zilipo, zotikankhira mbuyo zilipo. Anyamatawa adati ngati Mulungu satipulumutsa ku moto wanu, ife sitidzalambira. Tavomereza kufa, tavomereza kupserera, tavomereza kusauka, tavomereza kufa uwawa. Tiponyeni. Adamanga kwaponya ng'anjo yotentha ya moto, akuti lawira moto idapha anthu amene ankanyamulawo. Apapa ni machenjeza nthawi zonse, musamale kwambiri mukamakonda kutenga Ayuda kwaponya mu ng'anjo ya moto, chifukwa Ayudawo adzagwa mmenemo akuvinavina, koma lawi ya moto idzapha inuyo. Ambiri aunongeka chifukwa chochitira choyipa Muyuda, ambiri akulira chifukwa chochitira nsanje opemphera. Ukangodziwa kuti uyuyu amapemphera, usamalimbane naye, usamayipidwe naye, udzingompanga sapoti. Koma ukamalimbana naye umayimisa zako, umaunonga tsogolo lako, umaunonga dza ana ako. Ambiri tsogolo lasokonekera ankalimbana ndi odzozedwa, ankalimbana ndi oyitanidwa ndi Mulungu, ankalimbana ndi Muyuda, ankalimbana ndi odzozedwa. Ndimati ndinene kuntchito kwanu, musamalimbane ndi Muyuda, musamalimbane ndi odzozedwa. Ku ministry yanu, ku group yanu, musamalimbane ndi ana yawe, dzanu zidzayima. Adaponya koma adafa ndi amene adanyamula. Padafa ambiri, adamalira ambiri. Limba mtima. Oh haleluya. Limba mtima. Chapter 4 adaloranso mkuluyi maloro chintengo chachikulu chimene chidali ni mbalame mmwambamo, zonsezo zinkatanthauzirabe iyeyo. Chintengo chachikulu madachiona chikulikhidwa chikugwa, ndi adantanthauziranso Danieli. Chintengo chindinu mudzagwa pansi panu pali mtengo mene pansi pali ziwero, mbalame zili mmenemo mu ufumu wanu. Ayuda ali konkuno mu ufumu wanu, ziwero zusangalala mu ufumu wanu, koma chidzalikhidwa. Chapter number 4 chimationetsera kuti amfumu aja adamwalira amene adalowa ni mwana wawo. Nthawi zina ufumu madzakhoza kuyenda bwino kwambiri ndi mwana kuposa bambo ake. Koma zimene zidachitika kwa Belisezara, adali mwana osokonekera, bora ni bambo ake ankamuopa Mulungu. Koma Belisezara chimwana chachabechabe, chimwana chakachasu, chimwana choledzera, chimwana chochitisa manyazi. Atakhala pa ufumu adayitanisa nduna zina mwezo zimene dadi wake adadzisankha. Iye adasankhiranso ake pamenepo, ndiye ndikuthamangisa mu kabineti yake Ayuda onse. Mafuna ndinene, mukamachosa Muyuda patsogolo muyembekezere kusokonekera kwa zinthu. Mundimva kaya abwana, mwa anyamata amene mumagwira nawo ntchito, muyang'ane anthu opemphera, mudzikweza anthu opemphera. Mukamaona kuti ena ngoledzera musamapange promote aunonga ntchito. Vyanthu vina vyoledzera vimajomba zikamwa kwambiri, ena mpaka namadzikodzera.
ndimati ndinene ndinu abwana muli ndi udindo oloza wina, musamachite kuloza fani m'bale wanu kapena kunsangalasa munthu. Mudziloza anyamata opemphera amene mugwira nawo ntchito, taakwezani, taapasani maudindo, taapangani polomori, taapasani ntchito. Abwana mukundimva kaya? Kaya ndi kubumbwe, kaya ndi mboma, kaya ndi ku madokitasi, kaya ndi ku usilikali, kaya ndi ku asiphunzisi, ndimati nene kwezani anthu amene ali Mulungu adzalongosola ntchito. Tione FM chapter number 5. Atachosedwa Danieli zidasokonekera chifukwa adalibe onthandiza mkulu. Chidachitika ncha malemba onena kuti padali madyerero phwando losangalala, komano phwando limene Ayuda panalibe. Ndiye Mulungu zidanyansa chifukwa choti adatenga ziwiya zakukachisi nkwamba kudzimwera. Adadzitenga Nebukadineza ku Jerusalemu, adamba kudzigwiritsa ntchito malo osayenera. Believer tukayambana kuti udzilimba mtima. Now Mulungu kumamba zidanyansa dzanja idalemba khoma. Idalemba khoma padasweka wina owerenga. Aja amene adadya naye aja adalibe mpata owerenga. Odya naye adangodziwa kudyako, adadziwa kubudula mowawo akachasu, koma idalemba dzanja adathawa. Idalemba dzanja sadapezekeli kudziko kuno kuli anthu amakulondani nthawi yoti akudyereni. Zanu zikavuta amakuthawani. Awa amene akubwera pambuyo panu liyoliyowa chifukwa choti ndinu olimba. Alipo wina amakukondani ngakhale muli olimba komanso mukadwala. Ena wasanga chape matewera anu akukukondani muli ndi ndalama lero, zikavuta adzakuthawani. Alipo ena bwenzi loposa sakonda foti muli ndi ndalama, amakukondani foti choti adangobadwa okukukondani. Mondimva? Ena mukundivomereza nzonadi. Ndi anzanga akuti akabwera mangofuna ndipangwanule ndalama basi anditengere. Ndikati zasowa nawonso amasowa. Kudziko kuno kuli anthu Mulungu adatipasa kuti adzingutikonda. Mukamudziwa amene mkakamireni. Si onse koma ngochepa amene Mulungu adatipasa kuti adzingutikonda basi. Abwana ndimati ndikuchenjezeni chimenechi. Onse aja maliliyoliyo aja, ena aja amakukonda ifa mthumba mwanu mudzilimo, mudzaona mukagwa. Mukadzapanga ritaya. Haleluya. Akadzakuyimisani ntchito mudzaona adzabwerabe. Dzanja ikalemba adzabwerabe. Dzanja ikalemba adzayima nanube. Adathawa koma mkazi wa mfumu adari. Mfumu wa dadi wanu padali munthu Muyuda amene adathandiza bambo wanu, koma chibwana mwamuyika kunja kwa kabineti akakhala iyeyi adzawerengapa. Adayitanidwa Danieli ndikubwera petu kuphunza manena kuti ambiri amayitanidwa pakalowa njoka pakakhala mbewa. Tigwira roka tikumba roka sizingathawi, koma njoka ikalowa kuno mitengo ibwera tidzaphe. Njoka yalowa nyumba mwanga, aneba bwerani, auje bwerani, agama bwerani, apiri bwerani. Njoka kuno njoka, Tchale bwerani, Anjanje bwerani, Alsambani bwerani. Njoka Hamilton bwerani, kwa mapakalo wa mbewa. Nikazanga ndini tigwira idzalemba dzanja adzafunika Muyuda. Idzalemba dzanja awamudya nawowa, awamuputwa nawowa, sadziwa kanthu bi. Bwanji mwamuyika kuti ali Muyuda. Malemba anena kuti adamuyitana. Ndi atabwera Danieli adamuwuza kuti ndiwokula mtima kwambiri. Ndiye kulimba mtima kwa believer mumve pamenepa. Danieli sakumopa kuti ndi bwana, kuti ndi president, ukapasidwa aliwo usuchita mantha. Akumuwuza kuti mfumu iwe ndiwokula mtima bwanji, ndi wamwano kwambiri. Zimene wachita bambo wako sanachita iye. Bwanji wakula mtima chonse wanchitira Mulungu mwano. Iwe ungatenge ziwiya za Yehova kuzimwera kachaso mantha ulibe iye. Beliseza mantha ulibe iye. Tangu ndiwerengera alembayo ndalonjeza kale ndikulimveka chibakuwa munthu nimpasa mphatso zote, mphatso zako zikhale zako. Tamvera
lemba ilembedwa kuti haleluya, mene take care of sin. Mene anakuti ufumu wanu wapimidwa wayesedwa. Take care of sin, mwekidwa pa mulingo mwapezedwa kuti mwalephera. Endi ufumu waperekedwa kwa wina, Amedi ndi Perisi, kwanu kwatha. Banja la Nebukadneza out, banja la Chibabyloni out. Jehova kuthamangisani, arenga wina khala pa udindo pada kachaso pamaso pa Mulungu. Akuti usiku omwe wadafa, endi Dario Medi adalowa ufumu. Ndinali ndi khumbo ndimalizise lero koma sizikutheka. Kabukhu akankokoma kwambiri nkozuna, ndikulimbikitseni bilifa. Limba mtima, zogwadeza zilipo, limba mtima. Mafumu amuopseza, limba mtima. Kuntchito kuli zopsezo, limba mtima. Ukamaenda musodzukumana nazo, limba mtima. Ena kuminula, ena kulankhula mafuna kukukopa, kukuonetsera maflashi, limba mtima. Pitabe chitsogolo ndi Yesu, usabwerere mbuyo. Kuli dziko pa dzanyama zoti anthu akuzilambira, iwo salambire nawo. Limba mtima, pembedzera zikasokonekera. Limba mtima, nena choonadi ngati palakwika, osazungulira. Limba mtima, langiza liwu la Mulungu. Tisane pamene pamawa mundilondole, tikuomba benkora bukhu limeneli. Atate, tithandizeni tilimbe mtima chifukwa zoliritsa zilipo, zopweteka zilipo. M'dzina la Yesu tiyankhe kuti amen and amen.